На прошлом заседании обращение йича хана, шоана дагадоагӀий хац сона, одно предложение: мы были братьями и будем братьями яхар, из будем яхаш дола хӀама тахан нохчаша харцахьа кхетаде мег, ну я нафиг, дӀадоаккхаргда вай из аьнна. Из поручить даь, Орцханова поручить даь, Орцханова из даь, из дир вай. ДагадоагӀий шоана? Ну, обращение шоана енай мича хов сона, откорректированное обращение мы отправили. Не успели мы отсюда выйти, как мне уже начали звонить с двух-трёх мест, мел саг, хьо за объединение с Чечнёй, вай объединиться де деза яхаш, уже пропаганду вести деш ва ма йоах. Да. Да. Хьасаб, да. Шоана аз укх фу дийцад хаза ма хазадий? Из укхаза чу, из наьха саго, укх чу хиннача саго мара аьннадий из? Укхаза чу вагӀача саго дӀаараваьнна, мел саг, нохчий вай дӀакхета деза, вай цхьа республика я, вай цхьана хила деза яхаш, дийцад яхаш, укх чура арадаьккхача саго моастагӀал да, из моастагӀал дац. Из моастагӀал да, кхаь саго, цхьа Москвера, цхьа кхы-кхычара. Раз аьнна, цу Совет тейпера нах баьхкар со волча. Идрис, фу ца ича? А Даьла гӀундра, из масса фу саг ва из? А Даьла, нормальный саг ва, сона вовза дукха вий, вот тиша ма хой цхьа. А фу ца ича яхаш? А Даьла гӀундра, доккха хӀама да цига хиннар тахан. Фу ца тахан хиннар? А Даьла, заседание тахан за объединение Чечни и Ингушетии. Фи предложить да текст письма. Масне килиш хьалей да, короче, голосовать дир оаха. Оаха голосовать даь, Тимур, хьавош Тимур хьачувена, цо дохадаь мара, из принять даь дар-кх. Мел саго, вопрос. Хьоадаллар вагӀаш вар со, укх чура арадувлаш дола къамаьл дий. Со дӀа цӀа лачкъаша вацар, сога телефонаш хьаетташ хана. Мел саг за объединение ва йоах, фуд оаш леладер яхаш. ХӀанз тӀехьа, селхан тӀехьа телефон йиттад сога цу хьалха. Шоашца ама ваьннав со, аз вот информаци укх чура. Нах дӀаара болаш, ара бале, ай, бакъдар даларе, Мухьаммад, бакъдар даларе, цхьа дош дӀадаккхар мара, тӀаккха цхьа хӀама дар, смысл Ӏайша чу кхетар долаш да. Ну, дале деце, куттаре, дош использовать делахьара, дӀаяккха, решить ма дарий. Да, могут использовать. Мара хӀама доацаш, мел саг за объединение водаш латт, дагӀар денар яхаш, аггар дувцаш телефонаш етташ. Из цу тӀа, цу хьакъехьа уйла яц. Укх юкъе Ӏаьдало хьачубахийта нах хила безаш ба.